ye busa saboro ya Gabon Ghana kwakoboy Black Stars sa oboba se Ghana betimi ahye one kra na twa ho bra bonkuma mewe sa Gabon so betimi ahye one twa ho bra ni fama mewe nana awusia for Ghana for ya na empempe ye pe ensem fifi wo ye pe esama ho video no na etwagu no enunti na enemy cap TV ebobro kosia ba bia bitimi nwura no na sa ba bi ko ne enya de a ewo Ghana ha sei anase wo wiase no sei enunti yaso ye ba ha sei ye ba bebisa nana se de wo ye no wo betimi aya ne se bi mama ye ite ka ne se ye bisa anase nya bisa na African Cup of Nations na ya ba mu na ensan bisa enketenkete bi wo so a we ano ede amaye nana Bema e wo ha sei ye mana akwa banana eti se bisa na wo baaye nana so wo be hwe se match no se na be ko madama media me nanti mani na meka bibi a kire wo eti fa bibi to wo na me fanya bisa ne ma nana bibi sika I was for Asante Mayina Ketri. Bro Kosia. Asante Sam Yemide, Sasona Ghana Sam, Yemide, and then Mama Pim, Nana, I say, Nana Sabin Fasika, and so away, me Jana Ghana for Nina and Nemo, and I'm busy K at all, said they be a Bissana and Nabecono. Uncle and Mamma or call Amma Ghana Nina. Nana, and said, you walk a crash and what some more has said. Nana, dear baby, oh, so wait, dear. Ya ye nyina ya yi na ekọ ti di ode ba tusu bia no eye na Ghana ho asem edo eye me dedodo enye wo 30 enye me das na me fanto so say fa kasa se wo ba be busa Bible yi se Ghana be bobo eti se Ghana be di nkunima on ka no kora nkyerɛ Bible NOKWAFOR eye me Asante Mayina ka akyire me bo me din ankasa akosia educhimwa ene Black Stars ye si akan African Cup of Nations maba nana Bema kenten aso ye me ba bebisem se Black Stars ebekọ yi amaye anase enko yi amaye edeba de ene besi eno nti se wo ye NOKWAFOR a di nokre emame nana ya ofato so awusia for dwumade na ena yegusu a ye no an hwe no obi ankotena ba bi anka se ewuro ene de wosombosom obi anim esom a mesom ebia na mesom bosom ebia na mesom nyankopon ne nyina ewo me ne nyankopon entamase na so se de be ya wo behu de ekoso ewo Ghana ha se ohudo enti enene me wo ha se nana eba bedi dwuma ede amaye nana Bible no me ha okasa bebrebe enso me hu se wo de niam bi akyekyere no ene safo bi ehyen eno no eye de wadama yo abubro ya mi so wo kase wo si Asante ma be kase bia na wo som bosom mpo wo som na da wo hu adi a ho beto a kire mbusa abro ni die anti wei eye ya na ye de ATIA MFRAMA ene ye kire no de yes adwuma we se ATIA MFRAMA bosom ATIA MFRAMA eno nti no meba na medeni na yama no MFRAMA de odi aye 6 flowers 6 flowers nti betimi enwia se bia na nya no papa ye no ebia me dase eti eno na me de be ma no so onye na aduane ni na de wagusa no onka no kure emfa nche me de wi hu ni ye ono na ebe ka me ye hu no obeka me hu yo tafo makokodufo wadawroma ene nipa ba wo budi mfidi abepe wa hwe wo si Ghana ene ehwan na bobobo Gabon ene Gabon na bobobo e ka me de bia me pani se Ghana be wini enti oye ba bebusa se Ghana be wini ama ye nyina ye didei bia di nokure ma ye ka kire ye waduane amede ma wadie no no ba bia wo bi atuam ni kabra na be di asemi mu nokure fa ma ye yo tiafo makokodufo wadawro ma ye wa de nyina ne abuburo nko hyiade ebe ye yense enti wo si Ghana ene Gabon wo mu be bobo ye se Ghana Black Star e wo so tinkunim edi ka ne braye ebe ye nigye last week wo ma ntimi this week e dia misro ye busa saboro ya Gabon Ghana kwakoboy Black Stars se oboba se Ghana betimi ahye one kra na twa ho bra bonkuma mewe se Gabon so betimi ahye one twa ho bra ni fama mewe nana Gabon betimi ahye one
Me say we say obiam. ATIA MFRAMA kukodufo me say Black Stars and Gabon na ekobo ball china. Se Gabon ebetumi ahye ba ko pekura na twa ho bra ni fana mewe. Na se eyade Gabon be hye ba ko. Na ti Ghana Gabon hye Ghana betumi ateka na twa ho bra bonku ma mewe. Nana amfa. Na se eyade anya de be bodro. Ene Gabon be wini. Aha. Gabon be hye ye one nil. Gabon be hye ye. Na se no anya draw. Anya draw. Aye enikasem aya wanwade aye nyankamade ensem mam words de me kasa metimi de bi a describing de na mi hu no ha say ni de metimi and describe na me pese bi bisa for the last one nana Bible no kwafo ebubrokosua me me echinjije for pa ye pa me pese me ji echini wo mo se waka say ade Ghana echina ye ne Gabon match no enya de ebewi ni goals enya de ebehyebi eso me pese bi hu si ebetimi a qualify stage si ayebo ya twa ho ekobenkum emame wa twa ne ho aba benkum o nana na je se be qualify wan twa ne ho so why so wo ba no asatene why so wo ba no atene na kire se ye bia ye betimi aforso a na so enye yi ya na enye yi ye be forso bia se ye bobo ye hu modin ala na so enye yi na chese eyadia de enne ebesia ennesi na chese Black Stars eyadia yentimi enwi ni ye den enya de ebekọ ye betimi akoye ni the big da osi yenko the big da ebusia no we na free you know footballers na say free your coaches no asa we dey ya me ya pa we ya okay ene mesa bisa eno me pese me hu say free coaches and na say free footballer na just next time on wo matimi aye wo mu ayi Bible no kwafo ene ebubrokosua ebisa na megusu a me bisa ochina ye bisa wa wo say eyade a match no yentimi nko ye nimu biem eyade a Gabon ye be lose yentimi enhye goal enso me pese me hu se goal na yentimi nhye no ene nkunim na yentimi ndi no every footballer na say every coach say every coach a ko benkum emame Ebusiafo agrono ayede Ebusiafo agrono ayede butu na me se me pese me se hu biem esa ade no ehe me nwanwa ye be hu se etwa ne ho course ano me akwa me ma hyeme eno tena na me pese me se bi se biem koso wunti na me wa ha aha Bible no kwafo ebubrokosua menie eyade a ebisa ne ebisa Gabon wo se eyade a Gabon ebefa nkunim abotire Ghana enya ade a ye behye bi ochina eyade a Ghana ye ne Gabon match ne de ye bedi nkuko se poto nanso se de beja ye be hu ba bia mistake no every ba no me be se me hu se ye coaches anase eye players a se ye players a me pa cho konifa emame enye na chese enye players nana me pese me say hu biem we ye ebusiafo asam no aye mabopisa kakra me pese me say hu biem Bible no kwafo eye ebisa ne ebisa bebrebe Ghana ene Gabon omo kosia kan ochina wo se ye den enya de a Ghana ebefa nkunim abotire no ede abo nanso me pese me hu se enfom so no ebe free coaches anase ebe free players a se free coacher ko benkum emame Abusiafo eno no ye bisa no nimpresa so ye say bosumanim ye kwa no emprensa makwa nimpresa eso ni nyina mu no ye say ayade a ye ni enkonim na empo no nana etimi akire ye mu anasa sebe Bible no kwafo ATIA MFRAMA etimi akire ye mu ema ye hu say ayade a enfomso no efri coach na ne Ghana coach say otiki kan utiki kakakra nana enti eba de say na wusuzu say coach ni yempam nana oh se coach no wanya de no bebuya ni masise de e wo so okofie na mom so betima ye ni service ye ama Ghana ye ni ma benyam de ya anya no onya ni service ye na ye ni abre pa mi amiti we me makuma nyina ne Black Stars
ti so amu kwa na anye ye dia na chesa me kwa no ama me say ya Bema comment so ama me broken heart so awu enu ti no ena me ya na me dia ni brebu sase da bi abubroko sia kanu no wo so oni dia ni hia no wati se Ghana nhyebi eti se Ghana betumi a hye ball ni bia mesrawo twa ho bra bonkum ni enwe Gabon betumi a hye bia twa ho bra ni fami enwe fast wow abusiafo jana obi o ho beka se de ye ni nyina no e bia ye twa no screen so ba wo ye mo enshow se de mi amete ase no manhu bi mani edi adanse a manhu bi a e twa ne ho na me ye ma hye me no e bia wa wo hwe me no beka se e bia bo bi na ye di na bro bi na ye di na ne nyina mu no ayade a ebisa e na Mikaf TV one on one twumede ye ba ye de ne nyina e ba no awie ye ebisa e na ye ba ye ne na Bema ena ebete konya etwetwe enkomo na de wo mu bia no wono so enam ne bosom ATIA MFRAMA so ede esom ye na wo bibia beka etwato ede amaye yo me da se abubroko sia ana dia mensa Ghana coach sa mesra no a eni die mu a Ghana koye de eyeye nyina yakoma eti sa wo mu na sa wo mu ntene ne de o mo tene no mayen na Ghana yenya nkunim ni bi eni efise yenwe so bi na echichire ye so coach na enya na dwuma ye dia mesra o man panifo se wo mo ma nya na dwuma ye mayen na mensumeda motifo ni nyina ase na mada tiwa mobile nyina so ase se mayo man bapa se bibi se yiba na watimi aba akire na wa ba hwehwem se de be ma won so ma mi bi oba so me confident etimi akoso so awo na ye nyina ye nya still ya dem bible ta akire de se anyakopon ene nananom ba ye yadom ama na bem na mamu so dia ya be hwe service ye na yetimi aye nana ai bia wo beka se predictions nkwa na ye bo ana se bibi nkwa na ye na ye bibi fofo te se bia be se me hu se me boy ye fa machi a no so bible betimi aye se adwuma de na man yo me da se oba fefe me ha de me ye adwuma bia me sa yare me dani dua obi tu kwan chese bibia promise and fail spiritual marriage me ye nsamana me ye ahwenie me ye niema me brewa obi a opa wo mema ni so omukwati hu aye mere no wo so duro wa ha eno de ya no to sebe kakra e de ama me sanse mo ka bibisa na me ma hye me eno de ye normal fi se ne wo ka so wo Bema no a emebre friend se wo Bema no mo ntiase enti seven previous ane kwati de woni ba bia bo oni babia ewo na sesebe ni baby die woni babia woni dua die woni babia ewo ye be sheda apebre ni no aba besi nkonya na die wo ye bia no wetimi adanadi ede amaye na fo wachira kwan ene wo number etodwa e bia na obi e hwe wo besi wo hu babia wo a wetimi ede amaye me da se oba fefe mi wo Kumasi KENYASE ADWUMAM kinkanse Gawo junction wo de onya duru wo no ma afre me number me wizu 0545 093909 nana sese subi 0545 093909 na ya na sometimes ya na obi wo no ma na ope WhatsApp ebi ana ba bi wo no ontimi eno so ya 0540 0350455 nana 0540 350455 wodi abra e dia wo pe bia se wo boy afa wachi se wo kunu eja wa wonti ase obi abo bia wo yare kra wonti ase wodi abra mebu sama atie bia wo kwa se adwuma kra na wo ko na wo hye se wo behwe se beye ya bra mi kwan no me bia ma wo bia me hya ma wani achi kama yate jebeda na ase papa